Цӕгат Ирыстоны фыццаг президент Галазты Ӕхсарбеджы номыл Дзӕуджыхъӕуы уыд турнир футболӕй. Бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй зындгонд политик стыр ӕвӕрӕн бахаста ирыстойнаг футболы райрӕзтмӕ. Ерыстӕ цӕуынц сывӕллӕтты спортивон скъола «Юность-ы». Уӕлахиздзау суӕвыныл тох кӕнынц футболон скъола «Спартак-Алани», спортивон скъола «Юность» ӕмӕ Октябрьскӕйы спортивон скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ. Кӕд ӕвзонг футболисттыл нырма 7 ӕмӕ 8 азы цӕуы, уӕддӕр сӕ тренертӕ стыр ныфсытӕ бӕттынц семӕ. Турниры кӕронбӕттӕн хъӕзтытӕ уыдзысты дӕсӕм январы. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕндзысты майдантӕ ӕмӕ кубоктӕй. Хуыздӕр футболистты та фӕнысан кӕндзысты дипломтӕй. Галазты Ӕхсарбеджы номарӕн турнир фӕнд кӕнынц ӕрвылазон скӕнын. Ӕхсарбег Хаджумурзаевич дзӕбӕх лӕг уыди, Ирыстонӕн бирӕ хорздзинӕдтӕ скодта. Мӕ йын йӕ ном никуы рох кӕндзыстӕм. Мӕ йын фӕсивӕд ын йӕ ном куыд хъуыды кӕна, мӕ йын уый фӕдыл, уый номыл мын ахӕм хорздзинӕдтӕ куыд кӕной, ахӕм арфӕ Хуыцау скӕнӕд.